Jai Masih, sob jan ke praise the Lord, Isor laga naam te. To, ami khan etia 4:30 hoise. To, ami uthi kena Isor laga pabitra Bible puri ase. To, apni khan bi uthise hola na, apni khan bi puri thakibo nijor nijor la part khan. To, aji ami la part tu hoile Luka laga part thakise. To, Luka chapter 8 laga 10 verse thakise de. To, etu ami puri ase. Aro tai koise, Isor laga desh laga lukai thakia matlab apni khan ke janai dise. Hoile bi tai khan ke kahani nishina pora kobole lagibo. Kile koile tai khan sai thakibo, hoile bi eko bi nadikhibo. Tai khan huni thakibo, hoile bi eko bi nabujibo na. Etu la meaning tu sabi. Sai thakibo, eko bi nidikhibo na. Huni thakibo, eko bi nuhunibo. Etu la matlab tu hoile bitor te na, mon bitor te aji Isor nai koile ami khan la mon bitor te ami khan jaga na, jaga dia nai koile to ami khan ketia bi kiman ami khan hunile bi, kan para hunile bi ami khan buji bi naparibo. Etu para ami khan hujur te, Sam te na, sal, sal, sal na. Manu janam hoi kena 12 sal, 13 sal punjise koile, etu time para manu khan memorize kore Bible tu na. Puri, puri, puri kena 40, 50, ekta century jai jai na. Taikhan tetia bi nachare, puri thake. To, enika purile bi, manu khan kunba to sob etu la meaning buji bi napare, Isor la kotha to. Bible to enika ase, jiman purana hobo, iman notun notun hoi thakibo de. Etu nimite yate ekta kotha la, etu la meaning tu ekta kotha ki ase koile, ami khan yate jai jabo. Luka laga 15 chapter te na, ekta na, buri maiki na, buri maiki laga na, tai laga na, etu chandi laga poisa. Poila te tu note nathake to, chandi poisa thake. Etia ami khan laga 1 taka, 2 taka dollar na, 5 taka dollar, 10 taka dollar. Poila tu note thaka nai to. Note tu piche te banaise. To poila tu chandi laga thakise. Etu tai laga 10ta thakise koile chandi tu. 10ta te ekta harai jaise. Kote girise, girise room bitor te. Etu maiki tu haraise koine eman mon dukh. To jharu mari kena sob kote pabo koi kena bisari ase, bisari ase, manu khan sob ke hunaise, moi la ekta chandi la poisa haraise koi kena. To tai tu bisari ase, jharu mari kena bisari, bisari ase, bati jolai kena bisari ase, ephale bisari nai, etu nai. Last te tai paise koise. To pa piche te toile eman khushi na. To pai kena ki hoise? Tai sob tai la ghor osor la manu khan na ki mati kena ki korise tai? Moi paise, moi la ekta chandi la poisa hara to paise. Ahibi sathi khan, ahi kena na, party kuribo koi kena sob ke mati kena khelaise koise. Etu la matlab tu hoile, ami khan tu Isor pra, Isor la dhon tu hoile ami khan ase. Isor pra jodi ami khan jodi na, poisa, ami khan la poisa to ami khan laga time te napaile kineka lagibo? Etia ami khan ke aji iman poisa bishi ase ami khan laga, hoile bi ami khan thik khorcha kuribole time te poisa napaile ami khan to kineka lagibo? Iman mon dukh hobo na, hoine nohoi? Etu nisina aji Isor to tai la etia ami khan ke kiman lagi ase tai, ami khan ke kiman lagi ase Isor to na. Ami khan Christian manu khan sabi, 100 te 90% khan to sob etia mori jaise na. Mori jaise koa matlab sob moral down hoi jaise na. Preaching seaching bi nokore. Khali nijor laga kamabo dhanda, nijor laga khabole dhanda, nijor laga pet laga dhanda, maiki la chinta, bacha laga chinta, dukan khulibole la chinta, gai goru kinibole chinta, gahori kinibole chinta, shadi kuribole chinta, na, kheti mati bari kinibole chinta. Ifale Isor phale to chari dise. Etu nisina aji Isor bishi mon dukh lagi na etia koi ase ajikali, aji la part te na. To ami khan bi sabi na, ekta moi kobo, ekta jaga te na, to misa laga nohoi, hosa laga ase. To ami khan COVID time te sabi, iman dhoni tu manu, koror koror poisa tai logote ase. Tai ke COVID paise, tai bachibo para nai. Iman ghor pra bosta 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 poisa ani kena na, tai la maiki bacha khan, chokra khan ani kena iman doctor ke di ase. Khali baba to bachiboi lagibo. Kiman lagibo poisa lobi koise. To saas to kinibo naparibo na. Tai la poisa to kam hoa nai, bachabo para nai, hoine nohoi? To etu nisina to ami khan ke kam laga time te, ekdom apni ke thik kam laga time te poisa to ase, hoile bi ami khan khorcha kuribo para nai koile to, kiniboi para nai koile to, kiman dukh la kotha. Etia Isor para ami khan ke banaise, tai la kam kuribo nimite, tai la mohima kuribo nimite. To ami khan to sabi, iman motlobi. Aji Sunday te ekbar girja hoi, church tak bi jabo na ami khan alsi lagi jai. Hoine nohoi? Etu kotha ase de. Etu para aji la part tu hoile bishi lamba nokobo moi. Ami khan etu para mon ghurabo lagibo, sathi khan, na? Kokai khan, boini khan, bhai khan, didi khan, ami laga bura baba khan, bura ama khan, mon ghurabo lagibo de. Hodai eneka khali nijor laga bhabna kurile nohobo. Isor laga bi ami khan bhabi dibo lagibo. Kile ami khan to ekdin to moribo to. Morile to ami khan to ekdin to kot jabole ase? Na. Ami khan jaga lage to na, mora piche te to hoile. Na, ami khan etu Bhagwan ke biswas kora nisina kuri ase. Morise koile khatam. Bhagwan ke biswas kora manu khan eneka koi to. To morise koile abar na, beng hobo, kutta hoi kena janam hobo, na, saguli hoi kena janam hobo. Eneka koi to. Pagla dimag khan na. To ami khan la Isor to Bhagwan nohoi. Ami khan la Jisu Krista ase. Tai la naam, tai janam nohoa agete, tai la naam to hoile sansar la kunba dhon mon manu khan bi rakhibo para nai. Kun la himmat thaka nai. Jisu koi kena, Isu koi kena etu swargadut ahi kena naam tu rakhi dise. Sansar la manu tu rakhi dia nai. Etu nimite ami khan la Jisu to ekdom powerful ase na. Aru phutani nohoi. Tai eta prithibi la raja ase. Swarga laga raja ase. Malik ase. Tai to janam hoa time te bi iman gundai thaka guru ghor te janam hoi kena dekhaise tai. Kitia bi tai dangor hua nai. Swarga la raja ase to. Sansar la raja to ekdom dangor dangor gari te ahe, dangor dangor ghora te ahe. Pura dress lagai kena, ekdom sona sona dress lagai kena ahe. Ami khan Isor to eneka bi kora nai. Ekta simple mamuli manu, gada na, gada chine, apni khan gada koa tu chine na, ghora nisina thake na, ghora nisina. Sob manu tai ke insult kore, "Eh, etu gada." Etu gada te tai bohi kena, tai mori bole, kali mori bole ase de koa time te aji nisina tai, etu ghora te tai aise Jerusalem te. Kiman dukh la kotha ase. Sabi, ekta sansar te ahi kena iman asurit kam kuri dikhai dise. Iman manu khan, mora manu ke uthai dise. Suku nathaka manu ke suku sabole banai dise. Hoile bi manu khan tai ke chor koise, dacoit koise, etu faltu manu ase koi ase, alsi manu ase etu. Moses laga olop solop name jana manu khan, Abraham laga olop solop Bible pura manu khan, takhan gussa hoise to Isor atam te, takhan kamabole rastai bon hoi jaise. Sob Isor phale, Isor ke khedai khedai jai thakise. Jisu Krista ke khedai khedai jai thakise. Etu kobiraj khan, etu olop solop poisa kha na, Isor la kam, etu khan bi Isor la kam kore, etu khan to hoile na, ulta pulta sikhai na. To, tai khan suku julise to, Isor ke to kineka morabo, tai ke moraboi lagibo, nomoraile to ami khan to rasta bon hoise, ami khan la pet, poisa pai thaka rasta hi bon hoise, sob tai ke khedai kena jai. Kiba kibi hoile sob Jisu koi thake. Koi kena Isor ke to enika kuri kena morai dise. Hoile bi to mori kena bi aru dikhai dise tai. Matro 3 din na, 3 din bishi rakhibo para nai prithibi para. Khali 3 din rakhise. Uthi kena dikhai dise. Etu time te etu tai kun kun marise? Takhan dekha nai naki? Dekhise to. Tai ke tu gujal mara khan, tai ke suku bandi kena, thapor mari kena, "Kobi, tai ke kun marise? Tu Isor ase, tu janibo kun marise?" Enika huda manu khan. Tu kan ba takhan hunise to. Takhan group thakise to, gang thakise to. Sipai khan na, 15-20 din thakise to. Takhan kotha, takhan nijor nijor face sai kena kotha to hoise to. Tai to uthise koise o, tai to aru bi jinda hoise koise o. Hosa bi tai to jinda Isor ase to. Dekhai dise to prithibi te na. Mori kena bi tai jinda hoise to. Badal te boga kapra lagai na tai. Moi ki ki hikaise, etu khan mani thakibi, moi aro aibo de, koi kena jaise. Etu time te dekha nai naki dunia la manu khan? Dekhise to. Tai ke mara manu khan bi dekhise to. To Herod raja khan, takhan bi dekhise to. Pilatus khan dekhise. Ami khan ekta helicopter opor te uri thakile to, hoy na nai? Dekhe na nidekhe? Dekhe to na, ekta aeroplane jai ase de koile ami khan dekhe to. Aeroplane to mamuli opor te ase to. Iman hori dekhe. Niche te to hoile iman dangor ekta pahar nisina. Aro opor jaile to iman dekhe. To apni khan buji paribo. Isor ja time te dekha nai tai khan? Dekhise. Kotha to enika ase. Tetya manu khan, "Eh, etu kahani ase." 3000, 4000 sal bidi kena jaise na. To etu nisina aji ami khan Bible porile bujibo to. Etu kotha khan to moi bi kot para bujise? Ama la pet para ami sikai kena aha nai moi bi. Etu Bible noporile moi bi to etu kotha khan najanile hoi. Etu Bible pora nimite moi bi to olop solop bujise. Oh, enika naki? Koi kena etu enika aji la message enika ase de, etu para ami khan to Isor laga ekdom dhon ami khan he ase. Etia Isor para ami khan ke lagi ase. Jabi chokra, tate pratna kuri dibi, tate preaching kuri dibi. Na? Mobile te, YouTube te, Facebook te upload kuribi. Isor la kotha, moi la kotha khan hunabi. Parile bahar te jabi, bahar phale jabi. Ghor bhitor te nobohibi. Somoi aise. Na, moi ahibole somoi hoise. Etia kiman manu khan na, Isor la kotha nuhuna manu khan bishi ase, hunabi. Aru etia jiman Isor la kotha huni kina na, pauri ja khan na, careless kura khan, tai khan ke mon ghurabole etu kotha khan, message khan kobi. Moi ki kam ase na? Eku kam thaka nai, aram se etia moi 8 baji te ghumabo lage. Pagla nisina yate phujur phujur hala kuribo kam nai to moi to. Kile mane bitor te na, jabi, uthibi, uthibi, kobi, kobi. Etu kotha to mon pore ahe to. Bhal kotha bi, biya kotha bi mon bitor para ahe. Aji moi kun paise, kun Isor ke paise, moi jani ase. Etu para aji huru huru hoile bi message khan jani najani, jani najani kina hoile bi kobo lagibo. Etu ase de kotha to. To apni khan Isor la dhon to ami khan ase. Ami khan hi etia na, ami khan kosis kuribo lagibo de. Time nai. Time ekdom nai de, sathi khan. Etu para ekdom wasar thakibo lagibo. Etu mon ke change kuribi. Etu time imane rakhibo. Aro moi asha kuribo apni khan bi etu huni kina, etu message huni kina, ekdin apni khan bi sob Isor la kotha preaching kuribole para hobo lage sob manu. Moi bachise, ekta ke bachabo. Thanda hoise to ekjon to na, tai ke aro gorom kuribo. Enika kuribo lagibo de, ekjon ekjon de. Imane rakhibo de. Praise the Lord.